Инкек-синкеклӗ лару-тӑру тухсан яланах ҫӑлавҫӑсем пулӑшма васкаҫҫӗ. Ку эрнере вӗсем хӑйсен пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ йышши респираторта пуҫласа, сӑмах май ӑна «Алина» ят панӑ, водолазсен тумӗ таран – шӑпах хальхи йышши техникӑпа паллашма пултарчӗҫ ҫак залра. Пуҫа тӑхӑнмалли йывӑр шлемсем те тахҫанах усӑ курма пӑрахнӑ, вӗсен йывӑрӑшӗ хӑҫан-тӑр 20 килограмран та иртнӗ. Вӗсем халь тӗк пек ҫӑп-ҫӑмӑл, паха йышши материалтан. «Кивӗ тата кивелсе кайнӑ приборсемпе усӑ курма май ҫук. Ҫавӑнпа та юлашки ҫулсенче эпир питӗ лайӑх ӗҫлесе пыратпӑр правительство шайӗнче, хамӑрӑн комитетра ҫӗнӗ приборсем тата оборудовани илесси пирки. Водолазсем паянхи кун ӗнтӗ пирӗн илнӗ ятарлӑ тумтир, вӗсем тӑхӑнаҫҫӗ. Ҫав тумтирпе водолазӑн ертсе пыракан специалисчӗ ҫыран хӗрринчен вӗсемпе калаҫмалли ятарлӑ приборсем пур пирӗн паян, вӗсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ, мӗнле кунта шыв айӗнче ӗҫлеҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, мӗн кураҫҫӗ, ҫавна пӗтӗмпех ҫыран хӗрне парса пыраҫ. Эпир ҫавӑнпа ҫак ӗҫсене туса пыма паян пултаратпӑр. Инкек-синкеклӗ лару-тӑрӑва лекнисем ытларах чухне хӑйсем айӑплӑ пулса тухаҫҫӗ. Шыва кӗме юраман ҫӗрте пӗлтӗр 4 ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Пурӗ вара пӑрлӑ шывра 35 ҫын вӑхӑтсӑр вилнӗ. Вутпа алхасакансен йышӗ чакнӑ. Ҫапах та профилактика ыйтӑвӗ пӗрремӗш вырӑнта пулмалла теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Муниципалитетсен те граждан хӳтӗлев енӗпе тата тимлӗрех, тухӑҫлӑрах ӗҫлемелле тесе палӑртрӗҫ канашлура. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.